Bonswar, mersi pour zwenn nou pour swiv sa bilten pour ozordi, Zedi le 7 Desanm. Bann gran tit pour konmanse. Lapolis in konmans ranforsi zot loperasyon lo semen pandan sa peryod festivite. Zot pe aret transpor pour tyeke si drayver e pasaze pa pe konsonm lalkol ou drog e transport lobze danzere. Air Seychelles pe apartir le 26 Desanm konmans en seri vol charter ale-retour ant Sesel ek Lasin pandan 4 mwan, sa pour zere par en lakonpannyen avyon Lasin. E Prezidan Donald Trump in anonse ki Lanmerik in formelman rekonnet Zerizalem konman kapital Izrael, en desizyon ki'n ganny denonse par en gran kantite pei e deza pe annan protestasyon e vyolans dan teritwar Palestinyen. Nou al lo bann detay aprezan. Lapolis in dir ki zot pe ranforsi zot loperasyon lo semen pandan sa peryod festivite e in konmans annan plis zofisye lapolis lo semen e lo patrol. Zot pe aret transpor dan diferan landrwa pour tyeke si drayver e pasaze pa pe konsonm lalkol ou drog e transport lobze danzere tel ki kouto. Letan festivite i en peryod kot i annan bokou konsonmasyon lalkol. Departman Lapolis lo son kote, i fer sir ki zot ranforsi zot prezans lo semen e ede redwir risk aksidan e menm ka vol ki osi ogmante pandan sa letan. Dapre lalwa, personn, ki drayver oubyen pasaze, pa sipoze pe konsonm lalkol lo semen e tou lalkol ki dan transpor fodre pa ankor ouver, sinon i pou ganny sezi. Asistan Sirentandan kot seksyon trafik, Antoine Denous, i dir ki zot pa pou ezite pran aksyon kont okenn konsonmasyon lalkol dan transpor. Si fodre nou fer arestasyon, nou pou fer. Si nou pe vwar en dimoun avek labyer dan transpor, ou pa sipoze pe konsonm lalkol dan transpor lo larout piblik, nou pou aret ou. E nou pe annan en tolerans zero, savedir ki nou pe fer ler nou aret ou, nou pe detenir ou. OK? Nou le ki sa mesaz i pase dan lespri bann dimoun, ki sa letan ki nou pe dir, nou donn bal lo semen, apartir la tanto, i fini. Mon konpran i annan en serten issue lo breathalyzer, i annan bann lezot tes ki pou ganny fer, ou kapab dir mwan en pti pe lo la? Bon, wi, nou annan en pe problenm avek lalwa, avek sa lalwa. I pa problenm avek breathalyzer li menm, nou annan problenm avek sa regilasyon. E sa i dan lanmen Biro Attorney General, nou espere ki by semenn prosenn, i ava fini rezourd, pour nou konmans servi nou masin speed, pour nou konmans servi nou masin breathalyzer. Me selman sa pa anpes nou determinen si en dimoun i anba lenfliyans lalkol. Parey Komisyoner in dir, nou annan lezot metod ki nou kapab fer. Nou kapab servi, nou annan dokter ki nou kapab pran sa dimoun anmennen. Akoz nou, nou la non pa pour zis pini dimoun, me nou la osi pour nou fer sir ki semen i safe pour bann lezot dimoun ki servi li. E semen i safe pour sa bann dimoun osi ki dan transpor avek sa drayver. Dan peryod festivite lannen pase, konmansman Desanm ziska le 3 Zanvye, ti annan 23 aksidan, enkli enn ki ti fatal. Msye Denous i dir ki neglizans lo semen i kapab tre serye e fer sa letan festivite fini lo en move not. Nou ti a kontan dir bann pyeton avek drayver, tou dimoun ki servi semen, nou pa ti a kontan dimoun, son fanmir vin vwar li lakaz mor. Dimoun ki pe deplase dan transpor pe ganny demande pour swazir en drayver ki pa pe bwar lalkol. Drayver i bezwen fer sir zot license i avek zot a tou moman. Dimoun pe osi ganny demande pour fer sir ki zot tak zot lakaz ler zot kit zot lakour e tak zot transpor ler zot park okenn landrwa. Sa kanpanny pou ale ziska le 8 Zanvye 2018. La ki bann lalimyer Nwel pe alimen partou e aksidan trazik i dernyen keksoz ki dimoun ti a kontan i arive avek zot fanmir. Air Seychelles pe al konmans en seri vol ale-retour ant Sesel ek Lasin. Sa i ava bann vol charter zis pandan sa prosen 4 mwan. Se en lakonpannyen avyon Lasin ki responsab pour fer sir ki annan pasaze lo sa bann vol. En group touris i debarke lo enn bann vol charter direk sorti Lasin lannen pase. Sesel in annan enn de bann vol charter avek Lasin. Sa en nouvo seri vol ale-retour ant Sesel ek Lasin pou konmanse le 26 Desanm pou al Chengdu, ki enn parmi bann pli gran lavil Lasin. Sa bann vol i pou bann vol charter, savedir avyon pou ganny frete. Sesel in antre an partenarya avek servis lavyasyon Beijing Tongxing pour fer sa nouvo vol. Se en avyon A330 ki pou fer sa bann vol ale-retour Sesel Chengdu. Sef Egzekitif Air Seychelles, Roy Kinnear, i dir ki se sa lakonpannyen Sinwan ki responsab pour vann seat lo sa bann vol, plis ki 6500 pandan sa peryod. We are chartering the aircraft So there is no risk whatsoever on Air Seychelles. The risk is all with the operator, and the responsibility is on the operator, whether they sell 50, 100, 150, 200, that's their responsibility. It's irrelevant to Air Seychelles how many people travel and that, because we have made sure we've got a risk-free guarantee contract with them that pays for the aircraft irrespective of the number of guests. We obviously hope that it comes full, right? That's good for Seychelles, it's good for the hoteliers, it's good for the home market here, but ultimately there is no risk whatsoever on Air Seychelles. Air Seychelles i dir sa bann vol pou osi ed bann pilot e manm lekipaz ki pour en pe letan ti pe reste ater, reganny zot bann benefis ki ti'n koupe. Because cabin crew, in particular, are productivity related. They get a basic salary, but then part of their salary is also related to the hours they fly. So it's good news for them. It's good news for the cabin crew community in general. I don't know who's going to be rostered to operate on the flight or not. I leave that to the crew rostering team. But it's more flying, it's more hours, so it's ultimately more pay for members of that division. I pou pran anviron 9 erdtan pour al Chengdu pandan sa vol. I annan anviron 14 milyon dimoun dan sa lavil Chengdu ki trouve dan sidwas pei. Air Seychelles i sipoze kit Sesel Mardi bomaten e ariv Chengdu Merkredi granmaten. Dernyen vol pour le 20 Mars, apre nouvo lannen Sinwa. SBC pou rekonmans distribye son bann set-top box Mardi le 12 dan bann sant ki in etabli. Sa pou donn li letan demen e plito Sanmdi e Lendi fini anrezistre bann dimoun ki'n fini resevwar pour zot lo son sistenm pour bann dimoun kapab met an mars zot set-top box. SBC in dir in ganny en pe retar pour fer lanrezistreman akoz i bezwen fer sa par internet ki en pe dousman. Depi Mardi sa semenn, SBC in konmans distribye set-top box ki telespektater pou bezwen ler i lans li konpletman lo sistenm televizyon nimerik. Pour le moman, SBC pe teste son sistenm pour li vwar si tou keksoz pe mars byen e kote i devret amelyore ler ki i konmans son transmisyon televizyon nimerik lannen prosenn. SBC in etabli bann sant atraver Mahé kot manm piblik in kapab kolekte zot set-top box gratwit. Sa i dan biro ladministrasyon Anse Aux Pins, Anse Boileau e Beau Vallon e osi kot sales office SBC Canal Mall anvil. SBC i dir ki depi Mardi zot in distribye apepre 5000 set-top box. I dir ki bokou dimoun pa ankor kapab resevwar sinyal pour zot kapab met an mars zot set-top box akoz en retar dan lanrezistreman. Premyerman, nou annan en pe problenm avek nou sistenm pour anrezistre kliyan. Letan nou allocate sa set-top box, obviously nou bezwen anrezistre sa kliyan e apre activate sa set-top box. Nou'n ganny en pti pe retar akoz sa sistenm i servi internet. E apre, prezan ki'n arive, nou'n fer bokou bann lanrezistreman manually, lo papye. E apre, pour nou fer antre dan sistenm. I en bon backlog ki nou pe esey catch up avek. Sanmenm sa ki nou'n pran desizyon pour ki demen nou pa distribye bwat an plis akoz zis i pou vin manually. E manual son lenplikasyon se ki menm si sa dimoun i ale ek son set-top box, sa set-top box i pa ankor vin aktiv li. Akoz i ganny activate selman ler in antre dan sistenm ki nou pe servi. Savedir kanmenm sa dimoun i ariv se li, i pe teste, i pe esey ganny okenn channel, i pa pe ganny akoz sa bwat i pa aktiv. SBC pa pou distribye set-top box Sanmdi e Lendi, zisteman pour li kapab fini anrezistre tou bann dimoun ki'n deza fini ganny zot set-top box e pou met zot an mars avan ki i rekonmans distribye Mardi le 12 Desanm. Manmzel Wates i dir ki zot in rankontre serten problenm dan distribisyon bann set-top box kot dimoun pa'n anmenn bann dokiman ki zot in ganny demande pour zot vin avek. Nou annan osi en pe challenge akoz menm si nou'n fer en kantite piblisite, nou'n dir dimoun vin avek zot bil elektrisite, en bil ase resan. En kantite dimoun in vin avek bil delo, e apre osi, i annan dimoun in vin avek bil elektrisite, be selman pour en an pase, nou'n ganny ka kot dimoun i vin avek son bil depi Desanm 2016, e pour la, en bil ki plis ki preski 12 mwan, ki nou pa kapab aksepte pour sa. Apre, i annan en kantite dimoun ki i dir ou i napa en nimero kontak ditou, ni mobile, ni menm en nimero lakaz, akoz nou sistenm, mannyer nou ti pe anrezistre, sa dimoun i bezwen provide nou at least ek en nimero kontak pour diferan rezon, parey pour follow up after sales, si sa dimoun i ganny serten challenge, or nou ler nou pe get lo sistenm nou war petet son bwat pa'n activate, nou annan en laliny kominikasyon avek sa dimoun, me i annan ki napa, me sa nou'n rod lezot fason pour nou kapab still fer sir ki zot ganny zot set-top box. SBC i dir ki pou ranforsi son distribisyon set-top box an vil semenn prosenn. Nou'n remarke, par egzanp, sirtou kot nou biro an vil, i annan en gran, gran laliny, akoz bokou dimoun i travay dan lavil e obviously normal ki zot vin laba. So nou pe rod osi de sant dan lavil, apard nou biro, kot nou pou kapab fer, kot i annan dekwa lespas, plas en pe parking, kot nou a kapab fer sa distribisyon pour entansifye en pe dan lavil. Lo kote sa trwa distrik kot nou ti ete, in mars ase byen. Zot osi, zot in vreman busy kanmenm, zot an deor lavil. Nou pou garde, me selman nou pou pull back en pe pour nou pran en pe dimoun pour nou redeplwaye zot an vil pour zot vin ranforsi en pe lo kote lavil, akoz avek peryod lafet ki pe aprose, en kantite dimoun i vin, i desann an vil, so obviously ler zot an vil, zot pou anvi osi kolekte zot set-top box. I annan serten telespektater ki depi ki zot in resevwar zot set-top box, zot pa pe resevwar sinyal SBC, me par kont, zot pe resevwar channel CGTN, RT, France 24 e TV5 Monde. Sa i akoz zot set-top box pa ankor ganny permisyon pour resevwar sinyal SBC. Sa pou ganny rektifye byento. SBC pou distribye set-top box Praslin e La Digue Mardi le 19 ziska Zedi le 21 Desanm, kot SBC pou anonse pli tar kote egzakteman dimoun Praslin e La Digue pou kapab kolekte pour zot. Sesel pe obzerv lenportans elimin vyolans kont zonm, fanm ek zanfan. Sa i a lokazyon lazournen vyolans kont fanm ki tonm le 25 Novanm e lazournen drwa imen ki tonm le 10 Desanm. Pour sansibiliz bann zenn, Minister Lafanmir in organiz en konpetisyon dan poenm, desen e konpozisyon dan lekol segonder. Statistik kot Tribinal Lafanmir i montre ki vyolans domestik i en realite isi Sesel e lamazorite dimoun ki sibir sa bann vyolans i bann fanm ek fiy. Menm si lakantite ka ki raporte in diminyen, sa i pa neseserman le ka, akoz sa i selman bann sif ki dimoun in raporte. Dan progranm Dyalog an Direk pa tro lontan pase, ti annan bann temwannyaz sa ki bann viktim i sibir. Ler i dir ou 8 er diswar kan msye vini sorti travay, 8 er diswar ti en kosmar pour mwan kot sa lakaz. Pa pou reste la dimoun kot lakaz. Nou pou konmans lager la, i konmans lager la. Lager pou mennen apepre 2 erdtan. I ti lager ek mwan, bwar sou toulezour, zoure, lager ek mwan, fer mwan taye aswar, bat mwan, fer mon lizye vin ble. Sesel i parmi sa 164 pei ki pe obzerv sa kanpanny 16 zour aktivis pour denons vyolans kont fanm, zonm ek zanfan. Kouler oranz i senboliz sa kanpanny. Zisteman, en group zenn sorti lekol segonder Anse Boileau e Mont Fleuri ti partisip dan en konpetisyon poenm, desen e konpozisyon anba tenm Pa kit personn deryer, ki tenm mondyal sa kanpanny. Alessandre Jean, sorti Mont Fleuri Segonder, Kouchive Karia, sorti lekol segonder Anse Boileau, i ganyan premye pri kategori poenm. Joshua Kuppusamy, osi sorti lekol segonder Mont Fleuri, li ti sel partisipan dan kategori konpozisyon. Joshua Constance, en partisipan, i dir vi ki zenn i kontan medya sosyal, i krwar ki sa i kapab zwe en gran rol pour redwir vyolans domestik. Social media i en ka ki fasilit keksoz konmela. Mon kapab, like, post en keksoz zis pour fer pase mesaz, pour dir koumsa arete, e ed lezot dimoun osi ki pe pas dan sa sitiasyon, ki napa zis zot, zot pa zot tousel, ki annan dimoun otour zot kapab ed zot. Direkter Zeneral kot Departman Lafanmir, Marie Méléon, i dir ki bi Minister Lafanmir se pour ede redwir ka labi Sesel e konmans par edik bann zenn pour evit sa kalite konportman. Letan ou konmans prepar zanfan boner, i prevent bann keksoz arive. Parey letan nou pe koz lo vyolans ant zonm, fanm, menm garson ek fiy, ou pou vwar pour dir, si nou les nou bann zanfan ariv adolesan ouswa adilt, zot pa pou vreman konnen ki mannyer pour sorti dan bann sitiasyon. Mon war zis de lekol ki'n partisipe, eski zot annan plan pour sorti, kekfwa al dan bann lekol pour al fer bann kozri, bann aktivite parey? I nou premye konpetisyon Orange Day ki nou'n fer. E sa pour nou, Departman Minister Lafanmir, toulezan nou pou fer sa konpetisyon dan lekol. Ofisyelman, sa kanpanny vyolans kont fanm, zonm ek zanfan pou ale ziska le 10 Desanm, ki osi lazournen drwa imen. Me fot espere ki bann zefor pour konbat sa problenm ava kontinyen apre sa. Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Kolonel André Ciseau, in dir ki sa award enternasyonal ki Por Sesel in gannyen konman por Lafrik ki'n annan meyer performans e progresyon an term kantite mouvman ki'n annan dan por, i montre sa langazman anver sa misyon ki Lotorite Por i annan pour reste devan vizavi son bann konpetiter. Tar mwan pase, Kolonel Ciseau ti kolekte sa rekonpans lo lapar Sesel dan en seremoni ki ti fer Lazanbi. In dir menm si sa award pe donn Sesel bokou bon piblisite, bann komanter negatif ki'n annan kont lotorite e osi li menm personnelman lo rezo sosyal pe menas progre ki por pe sey fer. Sa award enternasyonal ki Sesel in gannyen konman por Lafrik ki'n annan meyer performans e progresyon an term kantite mouvman ki annan dan por ki Kolonel André Ciseau ti aksepte Lazanbi tar mwan pase, in met Sesel premye lo lalis par devan por Port Louis Moris ek por East London, Sid Afrik. Kolonel André Ciseau i dir ki sa tit pour 2015 a 2016 in donn Sesel plis piblisite, sirtou prenon kont ki i pli pti por Lafrik. I dir sa rekonpans i montre sa langazman anver sa misyon ki Lotorite Por i annan pour reste devan vizavi son bann konpetiter e pour delivre servis de kalite tout an prenon kont karakteristik partikilye Sesel. Malgre main commercial port pa'n grandi depi plizyer lannen, me bann lezot ke, nouvo ke, Ile du Port, i annan 120 met ki nou'n konstri, gouvernman Sesel, avek sipor Lyon, European Investment Bank, e nou annan ke IPHS ki pe travay, devlopman Eden Island, lentegrasyon aktivite touristik dan Por Victoria. Tousala i ganny rekonnet konman en por ki pe perform, ki pe grosi. Malgre tou bann defi ki sa por i fer fas avek, i pe kontinyen grosi, i pe kontinyen kree lenpak dan lekonomi pei. Sa ki bann dimoun i gete pour li montre ki ou pe progrese, en? E ou pe perform. Ou pa pe zis asize lo menm pti bout lasose, ou pe kontinyen zis deservi parey nou fer tradisyonnelman. Lo size plan pour rekonstri nouvo por, Kaptenn Ciseau i dir ki sa i ankor pe travay lo la, anliny avek bann prosedir gouvernman, e ki byento keksoz i ava kapab tonm an plas. Sesel i osi pe kontinyen dan prosesis pour finaliz en lakor avek European Investment Bank pour en loan pour lavaler plis ki 30 milyon ero. E nou deza dan Port Authority, nou pe konmans travay. Nou pa pou esper zour por i konplete pour nou rod biznes. Nou pe konmans devlop bann linisyativ, met bann stratezi an plas ek bann plan daksyon pour ki imedyatman ki sa por i konplete, bann gro bato osi i pou'n kapab arive. Avek tou sa bann devlopman ki pe anvizaze dan por, Kolonel Ciseau in toudmenm eksprim sagrinasyon anver bann komanter negatif ki i dir in konmanse kont li depi tar lannen pase, sirtou lo rezo sosyal, sa konsernan li personnelman e osi serten son bann travayer. Mwan, mon pa mind ki dimoun i dir, i zot drwa pour eksprim zot, selman mon sagren akoz sa kalite terminolozi ki zot servi ler zot pe dir sa bann zafer. Pour mwan, sa i tou en kanpanny pour destabiliz Por Victoria, ouswa dan management, ouswa mwan menm mwan. Mwan, mon reste ferm, mon reste konvenki dan mon travay ki mon pe fer pour Sesel, en travay ki mon'n krwar ladan depi ler mon pe grandi ziska ozordi, ki mon pou kontinyen krwar ladan. Kolonel Ciseau i dir ki zot in konmans lanket pour etabli sirkonstans par deryer sa bann komanter e osi konsernan en petisyon ki serten travayer i dir zot ti ganny forse pour sinyen e kot apre son konteni ti sanze. I dir ki an rezilta sa bann sitiasyon, aksyon disipliner in pran kont serten son bann travayer, kot serten in ganny fer aret travay e lezot sispann. Lapolis in raporte ki en zenn garson 14 an in perdi son lavi aksidantelman tar bomaten ozordi lo pon Anse Gaulette dan distrik Baie Lazare. Dapre rapor, sa garson ti glise lo en ros e tap son figir lo sa menm ros pandan ki i ti pe esey anpes en brans mang tonm lo li. Touzour dapre rapor, sa garson ki reste Dame Le Roi ti pe ede debrans en pye mang ansanm avek de lezot dimoun letan sa aksidan ti arive. Lapolis in lans en lanket dan sa lensidan. Lapolis in osi raporte ki in aret en sispe dan lensidan vol an servan vyolans ki ti arive yer bomaten kot rezidans lafanmir Bouchereau, Anse La Mouche. Sa i en zonm 32 an ki reste La Poudrière e ki'n ganny anmenn ankour ozordi apremidi kot in ganny rimann ziska le 20 Desanm, zour ki i pou repas ankour ankor. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket e resers pour atrap sa trwa lezot sispe ki enplike dan sa ka. E nou'n ariv a lafen sa bilten nouvel. Nou remersi zot pour zot latansyon. Bonn sware.